Maiv Tswb tham tau hluas nraug dab, dab neeg dab txaus rhiab txaus ntshai. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib tsoom mloog hnov tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab kawg nkaus uas rov qab tau tuaj ntsib nej sawv daws thiab. Es nyob rau li zaum no, kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg ntawm no, Maiv Tswb tham tau hluas nraug dab, yog ib zaj dab neeg uas yeej tshwm sim muaj tseeb tiag tiag. Es yog li ntawd caw coj nej sawv daws nyiam mloog dab neeg neej neeg es los koom mloog nyob rau li zaj ntawm no thiab. Es kuv yuav muab coj los mus tham hais tias seb ho muab tham tau li cas rau peb sawv daws tau mloog na. Kwv yees li thaum xyoo 1990 ntawd, lub sij hawm thaum ntawd tej tub tej ntxhais los yog tej niam tej txiv lub neej qub qub. Yog li ntawd thaum ntawd cov ntxhais hluas nkauj ces niam thiab txiv lawv kuj tsis pub tham nyob rau hauv tsev, ces yuav tham nyob rau qhov tsev xwb. Ho cov ntxhais los thaum ntawd yeej tsis swm nyob tham hluas nraug rau hauv tsev. Ces yog li ntawd txoj me kev tham hluas nraug ces yuav tsum yog hais tias tham nyob rau qhov tsev xwb. Es yog tias nruab hnub no ces mus ua liaj ua teb, ces mam li tham taug kev los yog koj pom kuv, kuv pom koj xwb. Ho nyob rau yav tsaus ntuj no ces niam thiab txiv lawv yeej tsis pub tuaj mus nrog tus ntxhais nyob rau hauv tsev, los yog tej ntxhais tej los lawv yeej tsis swm tham hluas nraug nyob rau hauv tsev yav hmo ntuj. Ces thaum ntawd Maiv Tswb yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas nto hluas nkauj tab tom tham tham hluas nraug heev heev kawg nkaus ntag nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Ces thaum ntawd no mas tsis muaj kev mus kawm ntaub kawm ntawv li nim no lauj, ces loj hlob los ces tsuas yog mus nrog niam nrog txiv ua liaj ua teb thiab npaj mus ua lub neej xwb lauj. Ces thaum ntawd ces tsis muaj kev kawm ntawv ces tsis muaj kev mus yuav ua nom ua tswv los yog kawm mus ua hauj lwm ua laj ua kam li, ces loj hlob los ces yog npaj mus ua lub neej xwb. Ces thiaj li tham tau ib tug hluas nraug lub npe hu ua Ntxhw no na. Mas Maiv Tswb thiab tus hluas nraug Ntxhw no nkawd mas nyob deb deb tas zog lauj. Ces txoj me kev sib hlub sib tshua uas tus hluas nraug Ntxhw tuaj saib Maiv Tswb no mas yeej tuaj tsis cuag ncua li no na. Tej zaum no mas plaub tsib hnub mas mam sib ntsib ib zaug xwb. Tej zaum no mas txawm txog li ntawm 10 tawm hnub no mas mam sib tham ib zaug xwb. Mas thaum ntawd no mas twb tsis yog hais tias tham rau hauv tsev es tsis swm tham hauv tsev, thiab tej niam tej txiv tej los lawv tsis pub tham hauv tsev. Ces sib ncaim ntev ntev lawm los tuaj tham ib zaug no ces yeej tham nyob rau qhov tsev xwb no na. Ces tham nyob rau qhov tsev hais lo lus hlub lo lus nco xwb es txawm yuav nyob deb deb tuaj maub tuaj xwb los yeej zoo siab li lawm no na. Ces thaum ntawd lauj, Maiv Tswb nws hais tias nws yeej hlub hlub nws tus hluas nraug Ntxhw ntawd tshaj plaws li na. Yog hmo twg nws yuav tuaj no mas yeej nqa ib lub tog uas coj mus tso rau tom tog tsev. Es ib chim ces tej niam tej txiv tej pw tag lawm lauj no ces tus hluas nraug Ntxhw nws thiaj li tau lub tog ntawd los mus zaum tham uas Maiv Tswb nyob rau ntawm phab ntsa no, thiab tau muab nim no uas ib daim txiag coj los mus tso rau tom tog tsev ces ib chim tham tham es sab lawm no ces thiaj li tau daim txiag ntawd coj los mus ib pw nyob rau tom es tog tsev no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd no mas nws zoo li ntawd tsis zoo li nim no yuav mus tham hauv vaj hauv tsev no na. Tswb hais tias nim no tus hluas nraug Ntxhw ntawd nkawd yeej sib tham qhov tsev li ntawd xwb mas, sib sib hlub sib sib nco ces ntev ntev mam sib ntsib ib zaug ces tej thaum ces tham nyob rau qhov tsev ces twb sib sib tham ntev ntev kawg nkaus twb txog li ntawm ib ob moos ntawd ntag. Ces thaum no sab lauj no ces nim no nws tus hluas nraug Ntxhw ntawd, tus hluas nraug Ntxhw ntawd mam li mus pw nyob rau tom tog tsev mas muab ib daim txiag loj loj no na yom coj los mus tso rau tod ces nws muab pua nim no ntxhab nplam nplas ces peb pw nyob rau tod no na. Mas tej thaum tsaug tsaug zog no mas kaj ntug tsis nco sawv no mas Maiv Tswb tias Maiv Tswb txawm tau sawv ntxov ntxov mus tsa nws ces nws mam li mus tsev lawm no na. Ces thaum ntawd no mas nim no yeej tsis pub niam thiab txiv pom li, tuaj tham ib hmo los yuav kaj ntug ces mus tsev lawm xwb. Ces lwm hmo mam li rov qab tuaj tham xwb es tham yuav lo lus xwb los yeej zoo siab no na. Mas Maiv Tswb hais tias Maiv Tswb yeej suav ntsoov thiab nco ntsoov hais tias nws tus hluas nraug Ntxhw ntawd thiab nws no mas nim no sib ncaim mas Nim no sai kawg nkaus li ntawm xya mus rau yim hnub ntawd mas mam li rov qab tau sib ntsib los yog sib tham no na. Ces nkawd los kuj sib nyiam kawg li thiab, tiam sis tsis paub hais tias tus hluas nraug ntxhw ntawd nws niam nws txiv puas tau tso cai rau nws yuav nyab, ces sib tham los ntev ntev los tus hluas nraug ntxhw ntawd yeej tsis tau tuaj coj Maiv Tswb mus ua nws tus niam tsev li thiab no na. Mas Maiv Tswb hais tias thaum ntawd ces tsuas yog tos rawv uas nim no tus hluas nraug ntxhw ntawd nws yog tus xub tsa ncauj taij los yog xub tsa ncauj hais xwb. Qhov poj niam no ces txawm yuav nyiam tus txiv neej npaum twg los kuj tsis muaj lub peev xwm yuav taij kom sib yuav thiab. Yog li ntawd Maiv Tswb ces nws yeej tsis muaj hluas nraug qhov twg, yeej so lub siab hlo es tham tus hluas nraug ntxhw ntawd xwb ntag, tos seb hnub twg nws yuav xwb. Ces thaum ntawd lauj, ces kuj tsis paub hais tias nws niam nws txiv lawv puas tau pub nws yuav poj niam, ces peb sib tham los mus ntev ntev tau ob peb lub hlis los nws tus hluas nraug ntxhw ntawd tsis txawj tuaj yuav nws li no na. Ces thaum no ces peb sib sib nco lauj, los peb tsis txawj sib yuav li thiab, xyov yog nim no tsis zoo caij zoo nyoog los yog tias tseem muaj cov tij laug nyuam qhuav yuav es tus hluas nraug ntxhw ntawd thiaj li tsis txawj tuaj yuav no na, Maiv Tswb hais na. Ces nco ntsoov hais tias yeej yuav tsum yog li ntawm xya mus rau yim hnub ntawd mas mam li sib ntsib thiab mam li pom tus hluas nraug ntxhw ntawd tuaj tham nws nyob rau qhov tsev ib zaug no na. Ces sib tham mus ntev lauj, ces kuj sib nco sib hlub sib tshua lauj. Ces thaum ntawd ces nco ntsoov hais tias nws tus hluas nraug mas yeej tuaj tham nws sib sib kawg nkaus li no na. Ces los mus tsis ntev tom qab no ua cas lub hli ntawd no ces zoo nkaus li txhua txhua hmo no ces nws tus hluas nraug ntxhw ntawd peb tseem tuaj tham nws tas li ntag, mas kem ntev kawg los ob hmo xwb ces yeej tuaj tham li ntag no na. Ces nyob rau ib hmo lauj, ces hmo ntawd no ces kuj yog ncaim ntev lawm thiab, ces nws tus hluas nraug ntxhw ntawd txawm tuaj tham nws ntag no na. Ces nyob rau hmo ntawd no mas yeej tsis paub hais tias nws tus hluas nraug tuaj li, rau qhov thaum ntawd no ces tsis muaj xov tooj hu li tam sim no es yuav hu ua ntej mam li mus lauj. Thaum ntawd ces yuav tham ces npaj zoj zeeg ces cia li mus xwb. Ces nyob rau hmo ntawd ces Maiv Tswb hais tias nws tseem ua ua hmo noj lauj, ces ua nim no nws niag kwv ntxawg uas tseem mus tso zis nyob rau sab nraud. Ces mus tso zis ces cia li mus tom thawj uas pom nim no Maiv Tswb niag hluas nraug ntxhw ntawd tab tom ncaj qha los txog ntua rau ntawm lub xam taws thiab lauj. Ces ua rau nim no Maiv Tswb nws niag kwv ntxawg ntawd nws ceeb ces nws txawm cia li rov qab dhia los rau hauv tsev no na. Ces thiaj li kom ua nim no Maiv Tswb ua luag es coj nws tuaj tso zis dua no. Ces thaum no ces coj tus kwv ntxawg ntawd los yog tus nus ntawd rov qab tuaj tso zis ces mam paub hais tias hmo ntawd no mas tus hluas nraug ntxhw tuaj no na. Mas tus hluas nraug ntxhw ces nws nyuam qhuav tuaj txog ntua ntawd thiab xwb ces tseem lug uas sab tom qab tsib taug tod los mus xauj nyob rau tom qhov rooj no seb Maiv Tswb lawv puas tau noj hmo no. Ces thaum no Maiv Tswb nws thiaj paub hais tias nws tus hluas nraug tuaj lawm lauj no ces nws thiaj li npaj hmo tsuag tsuag, muab tej kwv yau tej ntxuav tes ntxuav taw tsuag tsuag coj lawv mus pw. Nim no los mus pw nyob rau saum txaj thiaj li tau tham nws tus hluas nraug no na. Ces nyob rau hmo ntawd lauj, ces kuj sib tham ib hmos lig kawg nkaus li ntawm ib ob moos tej mas nim no nws tus hluas nraug ntxhw ntawd mam li mus pw nyob rau tom tog tsev ces yav kaj ntug ces nws mam mus tsa, ho tej thaum no ces nws hnov nws ces nws yeej mus tsev lawm no na. Ces nyob rau hmo ntawd nkawd sib tham ces tus hluas nraug ntxhw hais tias, Ob, sim me neej no Maiv Tswb, cas thiaj li txawj nco thiab hlub koj thiab tsis xav nrug koj li, tiam sis niam yog txoj niag kev deb es ib leeg nyob ib qho. Nim no ncaim mus ces thiaj li yuav mus ntawm rau xya hnub xya yim hnub es mam li tuaj saib koj ib zaug xwb, ntshe koj twb muaj hluas nraug tshiab lawm vov no na. Ces Maiv Tswb nws yeej hais tias, Tsis tau muaj li os, yeej tos rawv koj xwb es txawm tias hauv ntiaj teb no txawm yuav muaj hluas nraug coob coob kawg los yeej tsis tau lam muaj lub siab yuav mus tham lwm tus los yog yuav mus nrog lwm tus nyob, yeej tos rawv koj, koj tuaj coj kuv mus nrog koj nyob xwb os no na. Ces Maiv Tswb tias nws tus hluas nraug ntxhw ntawd nkawd yeej sib tham li ntawd ib hmos yam lig lig lawm. Ces nws tus hluas nraug ntxhw ntawd txawm hais rau nws hais tias, kuv tuaj tham koj zaum no ces tej zaum rov qab mus rau tom tsev. Nim no yuav nrog kuv niam thiab kuv txiv peb yuav mus nthuav teb pob kws ces ntshe yuav mus ntev ntev rov qab li ntawm xya yim hnub mam rov qab tau tuaj saib koj, koj nyob ces ua lub siab ntev na. Ces Maiv Tswb tias Maiv Tswb yeej hlub hlub kawg ces Maiv Tswb yeej tias, kav tsij mus mas, kav tsij mus nrog niam thiab nrog txiv nkawd nthuav pob kws, kuv mam li nyob tos koj, nyob tos kom txog hnub koj tuaj coj kuv mus nrog koj nyob, tuaj mus es wb mus nrog niam nrog txiv lawv nthuav pob kws thiaj li muaj tus pab koj. Ces yeej hais lus luag ntxwb ntxhi ho muaj siab tshaj plaws xwb no na. Ces hmo ntawd sib sib tham li ntawd tas lauj, ces nim no tus hluas nraug ntxhw rov qab mus tsev lawm. Ces nim no nyob rau hnub ntawd ces Maiv Tswb kuj yog mus ua teb ib hnub sab sab kawg lauj, ces mam li los mus tsev ces mam los mus ua hmo noj no mas nyob rau xab maim thaum ntawd no mas cov ntxhais no ces nyob rau yav hmo ntuj no mas yog hais tias nim no ntxim yuav muaj hluas nraug tuaj tham yus no mas yus yeej npaj yus tus kheej hnav kom du dais na. Tiam sis Maiv Tswb ces nws paub tias hmo ntawd nws tus hluas nraug yeej yuav tsis tuaj lawm ces nws tsuas hnav daug dig xwb no na. Nws yeej tsis npaj lub siab hais tias yuav tham hluas nraug li no. Ces nws twb ua hmo noj lig lig, tsuav zaub npua tej lig lig, ces nws mam li mus pw lauj. Ces thaum nyuam qhuav mus pw ib nyuag teg ntawd xwb uas nyuam qhuav looj lias xwb ua cas txawm cia li hnov uas khob khob nyob rau ntawm phab ntsa lauj. Ces Maiv Tswb tias, yog leej twg lauj? Yog hluas nraug tshiab los yog kuv tus hluas nraug mus ntxhw rov qab tuaj lauj no ces ib pliag zoj ces txawm hnov hu hu no na. Ob, txawm hnov hu hu ces Maiv Tswb txawm mus teb no na, Maiv Tswb hais os. Ces Maiv Tswb mus teb ces ub, yog hluas nraug lauj. Ces tham kiag xwb ces yeej yog kiag li tus hluas nraug ntxhw lub suab ntag no na. Ces thiaj tias, koj puas tau tsaug zog Maiv Tswb, koj puas paub hais tias kuv nco nco koj? Nim no luag nim cav cav koj hais tias koj zoo zoo nkauj es kuv nim no thiaj li mus tham tsis tau lwm tus li, thiaj li tias ntuj teb qav tag hmo los nim nrug tsis tau koj. Xav hais tias ob peb hnub mam tuaj saib koj los nim nrug tsis tau ib chim li thiaj li rov qab tuaj saib koj no na. Ces nws hais kiag li no ntag no na. Ces Maiv Tswb nws thiaj li teb hais tias, yog los mas kuv los yeej nco nco koj kawg nkaus li thiab tos rawv koj xwb os. Li cas los tshuav wb sib sib hlub es nim no muaj ib hnub twg wb yuav tau nyob ua ke no na. Ces Maiv Tswb kuj tham tham tham, nkawd kuj sib tham lig lig tas zog ces nim no tus hluas nraug uas tuaj tham Maiv Tswb ntawd nws mam li rov qab mus lawm no na. Ces ua rau Maiv Tswb pheej xav tias npab cas kuv tus hluas nraug uas ntxhw no nws twb hais rau kuv tias nws mus nrog niam nrog txiv nim no luaj teb es mus dob pob kws no ua cas nim no nyuam qhuav mus kiag nag hmo xwb hmo no txawm xis rov qab tuaj thiab lauj no na. Ces Maiv Tswb kuj xav tias ab, tej zaum ntshe yog ua nim no nws nco nco yus ntshe nws rov qab tuaj tham yus xwb no na. Ces kuj nim no xav li ntawd ces kuj kav liam thiab. Ces rov qab mus rau hmo tom qab no ntag na, rov qab mus rau hmo tom qab kiag Maiv Tswb ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho xwb ntag. Ces rov qab mus pw, ces tav kiag lub caij qub no na, rau qhov txog ntua lub sij hawm sawv daws pw ntsiag kiag xwb no na, ua zej zog pw ntsiag kiag mas yav thaum ntawd mas sawv daws yeej ua liaj ua teb sab sab ces tej tug mas yeej nim no ua hmo noj lig ces yav ntsiag kiag yeej yog yav 10 moo kiag ntawd no. Ces yeej ib nyuag lig zog uas li tus hluas nraug ntxhw nws tuaj tham txhua hmo no na. Ces yav 10 moo uas ntsiag zog ntawd lauj, tab tom pw looj hlias kiag xwb ces rov qab los khob khob qhov rooj, khob kiag rau ntawm phab ntsa pw na, rau qhov thaum ntawd mas yeej muaj ib lub nyuag qhov tsev, tsis zoo nim no ua tsev zoo zoo os, thaum ntawd mas xov tej niag nim no ntoo dog dig xwb ces yeej muaj ib lub qhov tsev. Ces txawm cia li rov qab hnov khob khob hu kiag tias, Maiv Tswb, koj puas tau pw na? Kuv ces nco nco koj twb nrug tsis tau koj li, twb rov qab tuaj saib koj dua no ntag lauj. Ces Maiv Tswb rov qab mus tham kiag lauj, rov qab mus txuas lus kiag nrog nws tham. Tham tham ces mloog ces yeej yog kiag uas nim no nws tus hluas nraug ntxhw lub suab ntag no na. Ces peb sib tham sib hlub sib nco ces yeej tham tiam sis mas cav nkaus li muaj tej qho txawv txawv uas peb hais tej lus qub uas tus hluas nraug ntxhw nws twb hais dhau los ntawd lawm no. Mas tus no mas nws yog dab ntag no na, nws yog dab tiam sis mas nws pom los yog nws pom ua kiag nws tus hluas nraug ntxhw no na. Ces hais lub suab mas yeej yoj kiag ib yam li nim no nws tus hluas nraug ntxhw ntag lauj no na. Ces ua rau Maiv Tswb tias thaum ntawd mas Maiv Tswb yeej tsis paub li no na, yeej tsis paub tias yog hluas nraug dab li ntag no na, yeej xav tias yog tus hluas nraug ntxhw ntawd xwb ntag no na. Ces sib tham hmo ntawd kiag xwb ntag, rov qab hmo tom qab kiag xwb ntag, ces nws rov qab tuaj kiag xwb ntag no na. Rov qab tuaj tham kiag uas nim no Maiv Tswb dua no na. Ces tham ces yeej tham lub suab ces thooj kiag ib yam nws tus hluas nraug ntxhw thiab ntag lauj no na. Ces nyob rau hmo ntawd no ces tham tham ib pliag zoj ua cas nim no tham qhov tsev no mas yeej paub, peb yeej paub tias koj twb koj lub qhov ncauj tuaj kuv twb kuv lub qhov ncauj tuaj ua cas tseem hnov ntxhiab tsw tsw phem tag zog nkaus ib niag es tsis txhuam hniav li lauj no na. Ces Maiv Tswb tias, Ua cas kuv tus hluas nraug ntxhw nws twb tsis ua pa li no ua cas nim no es ua pa txawv txawv kawg nkaus li ne no na. Ces Maiv Tswb kuj xav tias xyov yog dab tsi li lauj no na. Ces Maiv Tswb kuj xav tias, Ab, li cas los kuj yog yus tus hluas nraug lub suab lawm ces tej zaum yeej yog nws xwb no na. Mas thaum ntawd no mas yeej saib tsis tau li, lawv nyob sab nraud yus nyob sab hauv no xwb ces tsuas tham lo lus xwb no. Ces peb sib tham li ntawd ces yeej tsis kem ib hmo li no na. Ces Maiv Tswb hais tias, Es koj twb tias koj nyob deb deb thiab sab sab, cas koj tuaj txhua txhua hmo tsam deb deb thiab nim no koj tsaug tsaug zog hlub hlub koj no na. Los tus hluas nraug ntxhw tus dab ntawd no nws hais tias, Tsis sab li os, tsuas yog tuaj nim no nrog koj txuas lus tau hnov koj lub suab xwb ces yeej zoo siab lawm no na. Ces thaum no ces Maiv Tswb kuj xav tias tej zaum ntshe nws yeej nco nco xwb no, yeej tsis paub tias yog dab li no. Ces peb sib tham li ntawd txhua txhua hmo lauj. Ces nyob rau uas nim no twb sib ncaim, tus hluas nraug ntxhw ntawd nws twb mus tau ntawm xya hnub na, ces hnub thib yim hmo ntawd ces nws rov qab tuaj lauj mas nws tus hluas nraug ntxhw no mas yeej tuaj ntxov 9 moos tej xwb ces yeej tau tham li lawm ntag no na. Ces nyob rau hmo thib yim ntawd nws tus hluas nraug tuaj lauj ces nim no tuaj mas nws yeej paub no na, hmo ntawd na tuaj ces yeej ua rau nim no Maiv Tswb nws paub. Ces Maiv Tswb yeej npaj hmo tsuag tsuag noj tag rov qab mus pw kiag ces nim no nws tus hluas nraug ntxhw ntawd los mus hu kiag nws ntag lauj. Hu kiag nrog Maiv Tswb tham kiag hais tias, Ob peb hnub no nim no kuv mus ntev ntev lawm, nim no koj ua dab tsi thiab niam thiab txiv nej puas noj qab nyob zoo thiab nej ua liaj ua teb ua dab tsi lawm no na. Ces thaum no Maiv Tswb thiaj tias, Es cas koj ho nug li koj na, es nag hmo koj twb nyuam qhuav tuaj ne no na. Ces thaum no ces tus hluas nraug ntxhw ntawd tias, Koj txhob dag dag li koj, cas ncaim ntev ntev koj txawj txawj dag thiab koj txawj txawj tso dag na no na. Ces Maiv Tswb tias, Tsis yog, nag hmo koj twb tuaj tiag tiag ne no na. Ces tus hluas nraug ntxhw tias, Nag hmo kuv tsis tau tuaj, ntshe koj tham leej twg los yog koj npau suav xwb, kuv yeej tsis tau tuaj tiag tiag li na. Ces Maiv Tswb txawm tias, Ab, tus nag hmo nkaus yeej yog koj tiag tiag na, ntshe yog kuv npau suav lawm xwb los cas lauj no. Es Maiv Tswb tias, Es nim no koj twb tuaj tham kuv txhua txhua hmo, twb yog koj lub suab thiab twb yog koj ne, es cas koj hais txawv txawv koj na, tsis yog tias koj txhob txwm ua saib kuv puas hlub koj tiag los. Ces thaum hais li no ces tus hluas nraug ntxhw cia li tias, Ntshe kuv mus ntev ntev es koj twb tham dua tus tshiab lawm os, koj twb tsis nco qab kuv lawm, es koj twb hais li koj rau kuv. Kuv hais rau koj tias kuv yeej hlub thiab tshua koj tshaj plaws, tiam sis mas nim no kuv nyob deb deb ces mus ntev ntev mam tuaj ib zaug ces ntshe zoo yam tej laus hais os, zoo nraug nyob deb los tsis cuag los ceg nyob ze, ces ntshe koj twb muaj ib tug nyob ze ze, nej niaj hmo tham ntshe nej niaj tham txhij tham txhua, niaj sib hlub sib tshua los yog nim no sib ncawg tshaj koj thiab kuv wb lawm no na. Ces thaum no ces hais lus tsis tshua sib to taub ces nim no Maiv Tswb tias nws cia li tias ntshe yog kuv npau suav lawm xwb, kuv npau suav xwb tsis yog tiag. Ces thaum no Maiv Tswb xav twb ywm rau hauv lub siab tias, Ab, yog ua cas ne? Puas yog tias muaj leej twg es dag tias nws yog nim no tus hluas nraug ntxhw ntawd tuaj tham nws xwb los yog ua cas no no na. Ces ub thaum ntawd na ces Maiv Tswb tias nws tus hluas nraug ntxhw uas tuaj tham nws hmo ntawd ces ub poob kiag mus rau yav 10 moo ntawd na ces ze kiag rau lub sij hawm tus hluas nraug dab tuaj ntag no na. Ces ub thaum ntawd ces ntshe yog tus hluas nraug dab tuaj ces tuaj pom nim no nws tus hluas nraug ntxhw uas twb zaum ntawm phab ntsa ntawd tham Maiv Tswb no lauj. Ces thaum ntawd ces nim no tsuas hnov ua aub tom tom nyob rau nram lawv qab tsib taug es lawv xov ob lub nyuag vaj loog nrad muaj cov niag qaib pw nyob rau nrad thiab. Cov qaib nrad no mas pw nyob rau saum ntoo, pw nyob rau saum ntoo ces aub tom tom nrad ces nim no niag hluas nraug ntxhw, kuv niag hluas nraug ntxhw txawm hais tias, Ub, koj cov hluas nraug tuaj los cas aub tom heev ua luaj lauj no na. Ces thaum ntawd ces kuj kav liam thiab rau qhov aub tom tom xyov aub tom aub dab tsi no na. Ces Maiv Tswb tias nws tus hluas nraug nkawd kuj sib sib tham ntawd, ces kuj sib tham ib pliag zoj ces ua cas nws tus hluas nraug txawm hnov ib nyuag pas tsw tsw zoo yam cov niag aub nim no tsw tsw phem ntawd na, hnov kiag tsw li ntawd ib nyuag pas sov sov tuaj ntag. Ces ua rau nws tus hluas nraug ntxhw yeej xav tias ua yog ua li cas ne muaj aub tso paus los yog muaj aub los ze tej no ho no na. Ces kuj ua cas ho tsw tsw li ntawd ne no ces tseem xav twj ywm hauv siab li ntawd xwb no. Ces nim no nyob ib pliag zoj ces nim no rov qab hnov kiag ib nyuag pas tsw ntxhiab li ntawd tuaj ho tsw iab nkhoob tuaj thiab no. Ces thaum ntawd ces niag hluas nraug ntxhw uas kuv niag hluas nraug ntxhw ntawd nws ua tsis tau ces nws txawm muab nws ib txoj niag phuam dig caj dab, thaum ntawd mas nyiam nyiam dig phuam caj dab coj los npog qhov ntswg na. Ces peb tsw tsw phem li ntawd ces sib tham twb tsis tau ntev, txog li ntawm 12 moo ntawd xwb ntag no na. Ces sab sab lawm ces hmo ntawd no mas kuv tus hluas nraug ntxhw no mas nws yuav mus tsev nws tsis pw na. Ces nws mus tsev lauj, tham lig lig ntawd ces nws mus tsev lawm ces ib pliag zoj uas tus hluas nraug mus tsev uas ntsiag zog ntawd ib pliag xwb ces nws nyuam qhuav looj hlias xwb ces rov qab los khob khob phab ntsa rov qab los hu hu. Ces Maiv Tswb tias nws thiaj li mus teb ntag no na. Nws mus teb ces nws txawm tias koj twb mus tsev lawm no cas koj tseem rov qab los dua thiab na no. Ces nim no Maiv Tswb hais tias, tus hluas nraug ntxhw ntawd hais tias yuav mus tsev thiab no tiam sis mas nco nco koj ces twb tsis xav mus li thiab rau tsaus ntuj lawm. Nim no yuav mus pw rau tom tog tsev tod no tiam sis mas nim no ib leeg xwb ces kuj pw tsis tsaug zog thiab es rov qab los nrog koj tham lus dua. Ces thaum no ces Maiv Tswb kuj xav hais tias tej zaum yuav tsum yog nws tus hluas nraug thiab no thaum ntawd kuj tsis paub. Ces kuj los mus nrog nws txuas lus dua lauj, ces kuj sib sib tham tau li kiag ntawm ib xuab moos ntawd no na. Ces tus hluas nraug dab ntawd mas hais tias nws tsaug tsaug zog lawm es nws rov qab mus pw dua lawm. Es mas nws hais ib yam li nws tus hluas nraug ntxhw ntawd yog nws tus hluas nraug ntxhw xwb ntag no. Ces thaum nws tus hluas nraug ntxhw yuav mus ntawd no mas tus hluas nraug ntxhw tias nws yuav mus li ntawd ob peb hmo ntawd thiab es mam li rov qab tuaj dua no na. Ces thaum ntawd lauj, ces nyuam qhuav kiag hmo thib ob thiab xwb lauj, nyuam qhuav mus tsev kiag hmo ntawd xwb ces hmo tom qab kiag thiab ntag. Ces pw kiag rau lub sij hawm 10 moos dua ntawd tuaj nim no tus hluas nraug dab ntawd no mas nws tuaj mas nws tuaj raws lub sij hawm uas nim no muaj sij hawm no na, 10 moos kiag ces mam li tuaj no na. Ces nyuam qhuav pw looj hlias xwb ces txawm sim hnov hu hu ho nim no los ntxhi ntxhi lus kiag ntawm qhov tsev ntag lauj. Ces nim no Maiv Tswb nws thiaj li rov qab mus teb dua no na. Nws thiaj li rov qab mus teb thiab mus nim no hais lus rau tus hluas nraug dab ntawd ces kuj tsis paub tias yog hluas nraug dab no los mas. Ces sib sib tham hmo ntawd lauj, ces Maiv Tswb kuj hais tias koj twb hais rau kuv hais tias koj mus mas xya yim hnub koj mam rov qab tuaj na, ua cas koj dag kuv luaj na? Hais li ntawd na ces tus nim no hluas nraug dab ntawd tias yeej yog li ntawd los mas tiam sis nco nco koj ces lo lus hais tau los lub siab ua tsis tau ces lub siab yuam yuam ces thiaj li rov qab tuaj lawm xwb no. Ces Maiv Tswb los nws kuj tsis xav li cas nws kuj tham tham ces nim no lig lig ces tus hluas nraug dab ntawd nws rov qab mus tsev lauj. Ces peb tham li ntawd txhua txhua hmo no na, mas yeej tsis tshua lam khaj, khaj los yeej khaj ib hmos ntag. Ces nws peb ua li ntawd tuaj zoo ib yam li tus hluas nraug ntxhw ntag. Ces peb tham li ntawd lauj, Ces nws tus hluas nraug ntxhw mus ntev loo rov qab tuaj no na. Rov qab tuaj txog ces nim no rov qab tuaj tham kiag ces nws pheej tham txawv no na. Pheej tham txawv tias mus ntev ntev lawm nco koj tshaj plaws. Ces me tswb txawm tias koj txhob dag dag li koj, koj twb tuaj txhua txhua hmo, koj nim hais li koj rau kuv. Koj hais li ub li no tsis to taub li, xyov yog koj ua koj li cas li lauj no na. Ces tus hluas nraug ntxhw ntawd nws cav chim chim thiab no hais tias tej zaum ntshe me tswb no nws tham hluas nraug lawm yog ua cas peb yuav hais lus tsis sib to taub li ces nkawd sib sib cav thiab no ces tsis sib to taub li ces me tswb nws twb xav tias kav liam mas yus yog niag poj niam ces yus lam uv thiab, nim no lam muab liam tias yog npau suav no kom nws txhob chim chim seb. Ces me tswb xav twb ywm rau hauv lub siab tias yuav tsum muaj ib tug hluas nraug qhov twg nyiag uas dag tias nim no yog nws tus hluas nraug ntxhw xwb xwb ntag no na. Ces me tswb thiaj li xav tias o, yog nws tus hluas nraug twb hais li ntawd no mas cia rau lwm hmo es yog tias tuaj lauj no ces seb mam li uas saib seb nws yog leej twg tiag no na. Ces nyob rau uas hmo thib ob kiag tus hluas nraug mus tsev kiag ntawd, nws rov qab ncaj qha tuaj ntag lauj. Ces nws tuaj hu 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 ces me tswb nws txhob txwm tsis teb no na, txhob txwm tsis teb tiam sis mas yeej nim no phov phov kom tus hluas nraug nraud paub tias nws tsis tau tsaug zog li no. Ces me tswb uas nws pheej xauj lub qhov tsev sab tod tuaj no, xauj lub qhov tsev sab tod tuaj ho nws niag hluas nraug ntawd mas pheej hu ntawd tas zaj tas zog ces tsaus tsaus ntuj lauj ces xauj sab tod tuaj no mas, lub qhov tsev mas xauj sab tod tuaj no mas nws yog ib nyuag qho es ntsia tuaj yeej pom, ces pom zaum tib thooj dub nciab nyob rau ntawd ho yeej nti nti ntag. Ces hu ces thab teb li lauj. Ces hu thiab hu, hu tag los hu thiab hu tag los hu thiab hu hu ib pliag, nkaus li twb mus tsev lawm sav. Ces me tswb txawm xav tias o, ntshe yog tej niag hluas nraug hauv zos no los yog tias hluas nraug nyob qhov twg tuaj nws dag kuv lawm ho. Ces hu hu ces twb mus tsev lawm os, nws nkaus twb mus tsev xauj twb tsis pom mus dub zoog rau sab tod ces ho nti rau tom ces kaum tsev lawm ces mus rau tod lawm. Ces me tswb nws rov qab pw nyuam qhov looj hlia xwb ua cas rov qab los khob khob phoj ntsa, es rov qab los mus hu hu me tswb no na. Ces thaum no ces me tswb rov qab sawv mus xauj seb yog leej twg tiag no na. Ces thaum ntawd mus xauj ces tsuas pom tib thooj dub lus nyob rau ntawd xwb tsis paub tias yog leej twg tiag lauj. Ces hu hu me tswb thab niam teb li. Ces ua cas me tswb pw pw ntawd na, hnov ib nyuag pas tsw lwj ntxiag tuaj lauj. Hnov ib nyuag pas tsw lwj ntxiag hauv tuaj ho, cas zoo nkaus li moov moov dab tsi nraud lauj. Ces ua rau me tswb tias npab, ua cas yuav mus tsw lwj tag npaum yog dab tsi ne? Ces me tswb txawm xav tias ab, tej zaum ntshe yog ntxhiab dab tsi xwb hos no na. Ces me tswb txawm rov qab ib nyuag txav los tau tom ntej no, ces nws rov qab los hu hu nyob rau ntawm lub qhov tsev, ces nws pheej tshuab tshuab zoo yam li ua khawv koob no na. Ces thaum ntawd me tswb thiaj ib nyuag txav zog mloog kiag saib nws hais lus ntxhi dab tsi. Ces thaum ntawd mas mloog tau tib co pas mas tsw lwj ntxiag xwb lauj. Thaum ntawd ces ua yus xav tias tus no mas nws yeej yuav tsum yog ib tug neeg twg, tsis yog kuv tus hluas nraug ntxhw ua pa tsw phem tshaj plaws li na. Kuv tus hluas nraug ntxhw mas ua pa tsw tsw qab xwb na. Tus no mas yuav tsum yog leej twg, tsis yog dab mas yuav tsum yog neeg los yog tus hluas nraug qhov twg xwb ntag no na. Ces me tswb cia li cem kiag tias, lig lig lawm koj peb tuaj hu dab tsi na? Tsis paub tias luag tej tsaug tsaug zog lawm los? Koj kav tsij mus tsev, mus tsev nim no lwm hmo koj tuaj ntxov ntxov kuv mam nrog koj tham. Ces txawm cem li no lawm ces cia li ntsiag to ib hmos kaj ntug plaws li na. Ces tag kis lauj, ces me tswb lawm mus saib nyob rau nraum phab ntsa nraud no mas tseem pom ua nim no ib co plaub mas cov plaub txawv txawv kawg nkaus nkaus nkhaus na, poob poob ob peb txoj rau ntawd. Ces kuj tseem xav tias ub, xyov yog tus dab tsi li lauj no mas tej zaum kuj yog tias miv tej los yog plis tej los yog dab tsi los tom qaib ua rau plaub poob tej no los yog dab tsi no na. Ces thaum no ces kuj xav li ntawd xwb. Ces me tswb nws thiaj li qhia nws niam nws txiv. Ces nws niam nws txiv los yeej muaj qhov xoom xaim kawg nkaus rau qhov lub neej puag thaum ntawd mas yeej muaj nim no ib co ntxhais tham tau hluas nraug dab ho yeej tham tau hluas nraug tsov yam li lawv zaj dab neeg uas thaum ub Nooj Nplhaib thiab Ntxawm lawv tham tau tsov, Ntxawm tham tau tsov ntawd na, nws yeej muaj tiag na. Ces nws niam nws txiv lawv thiaj tias yog li ntawd ces cia hmo ntawd es lawv mam nqa ib co tshauv coj mus tso rau nraum nim no lub mom kaum nraum qhov tus hluas nraug tuaj tham tham nim no mam tswb ntawd ntag no na. Ces hmo ntawd ces lawv thiaj li nqa nim no ib co tshauv coj mus tso nraud lauj. Ces thaum no lauj ces nim no Maiv Tswb niam thiab Maiv Tswb txiv lawv tias cia kom nws tuaj hu hu tas zog es lawv mam li mus saib seb nws yog leej twg ua cas yuav ua txawv tag npaum li no na. Ces thaum no lauj ces lawv nqa cov tshauv mus tso ntawd ces hmo ntawd no ces ntshe nws tuaj ces nws tuaj pom cov tshauv ntawd ces nws cia li thab niam los mus hais lus thab niam los mus hu Maiv Tswb li no. Ces nws cia li rov qab lawm xwb los xyov yog nws yeej tsis tuaj li na, hmo ntawd ntsiag to ib hmos. Ces mus rau hmo tom qab ces Maiv Tswb ces nws tus hluas nraug rov qab tuaj no na. Nws tus hluas nraug rov qab tuaj, ces nim no Maiv Tswb txawm hais tias koj tuaj tham kuv hmo no ces cia rau nim no lwm zaus koj tuaj ces koj tuaj nruab hnub es nim no koj tuaj ces koj tsis pw hauv peb no los coj koj mus pw nram peb tus txiv ntxawm. Nim no koj tuaj nrog kuv niam kuv txiv peb ua teb xwb, koj txhob tuaj tham hmo ntuj lawm deb deb hlub hlub koj no na. Ces txawm hais li no rau nws tus hluas nraug, ces nws tus hluas nraug tias ua li ntawd mas cia kuv mus zaum no kuv tuaj no ces kuv mam li npaj khaub ncaws tuaj pw, tuaj nrog koj niam koj txiv nej ua liaj ua teb ob peb nyuag hnub. Ces hmo ntawd ces Maiv Tswb thiab nws tus hluas nraug nkawd sib sib tham li ntawd ces mus rau yav lig kiag xwb ces nws tus hluas nraug txawm ntsia nyob rau nram qab vaj cas pom ib tug dab tsi dub dub nyob rau nrad ho zoo nkaus li nyob ntev ntev no ces nkaus sab tes ntaus ntaus yoov. Ntsia ib pliag zog ces sab tes ntaus ntaus yoov no na. Ces thaum no ces nws tus hluas nraug txawm ua txuj noog ib nyuag suab ho sawv tsees na. Sawv tsees ces txawm rov qab los mus tig los mus rau pem Maiv Tswb lub phab ntsa no rov qab mus ntsia ua cas nws twb pawv lawm. Ces thaum ntawd ces hnov ib pas rov qab tsw lws tuaj lauj, ces ua rau Maiv Tswb tus hluas nraug ntshai yeej xoom xaiv kawg nkaus li lauj. Ces Maiv Tswb tus hluas nraug thiaj los mus nrog Maiv Tswb tham kiag tias lig lig lawm thiab ces tej zaum nws yuav rov qab mus tsev. Ces thaum ntawd ces yeej khuj uas yeej tsis tau lus tseem ceeb li, khuj ua rau dig ces cia li ntsiag to li lawm xwb no na. Ces ib pliag zoj ces rov qab los mus khob khob, ces Maiv Tswb mam rov qab mus xauj dua ces rov qab los zaum tib pob dub nciab nyob rau sab nraud thiab lauj. Mas hmo ntawd no ces Maiv Tswb paub zoo meej tseeb kiag ntag no hais tias tsis yog nws tus hluas nraug, tsis paub tias yog dab los yog dab tsi no tiam sis nws yog dab na. Ces Maiv Tswb tus hluas nraug mas hmo ntawd no mas nws hnav lub tsho txaij txaij no, tiam sis ua cas ib chim zoj es tus ntawd los mus hu es tib tug dub nciab xwb, mas zoo nkaus xyov yog poj niam los yog txiv neej tsis paub li lauj. Ces los hu hu ces Maiv Tswb thab teb lauj. Ces Maiv Tswb thiaj li hais rau nws niam nws txiv tias ua cas peb muaj ib tug hluas nraug txawv txawv li ntawd xyov yog ua li cas. Ces hmo ntawd ces nim no nws muaj qhov tshwm sim txawv txawv thiab paub meej tseeb tias tsis yog nws tus hluas nraug. Yav tas no peb xav tias ntshe yog nws tus hluas nraug peb dag no peb sim siab xwb no na. Ces thaum paub li no lauj ces niam txiv lawv thiaj li tias yog li ntawd ces rov qab nqa ib co hmoov nim no tshauv coj mus tso nraud no na. Ces hmo ntawd lawv rov qab nqa kiag cov hmoov tshauv ntawd coj mus tso kiag rau nraud lauj. Ces thaum coj mus tso rau nraud lauj no ces hmo ntawd ces tus hluas nraug dab ntawd los ces nws txawm, nws tsis saib na, ces nws txawm los lauj ces rov qab los mus khov phov kuj khuaj kuj khuaj kuj khauj sab nraud lauj. Ces rov qab los mus hu Maiv Tswb no na. Ces thaum no ces Maiv Tswb thiab Maiv Tswb niam lawv yeej tias cia lawv mam mus saib seb ntes kiag seb nws yog leej twg tus tub los yog neeg nyob deb nyob ze no, rau qhov nws peb tuaj hu li ntawd ces tuaj lig lig ces kuv kua lawv no mas. Ces Maiv Tswb nws niam nws txiv lawv ces thaum ntawd no ces nws tuaj hu hu ntawd ces Maiv Tswb maj mam sawv los mus rau tom nws niam nws txiv lawv lub txaj ces lawv maj mam qhib qhov rooj lauj, maj mam qhib qhov rooj ces thaum ntawd no ces maj mam qhib lub qhov rooj, lub qhov rooj ntawd mas qhib plho no ces tseem yuav tau mus ntawm ib nyuag mom kaum es mam li mus ntsia pom nyob rau qab khav no. Ces thaum no ces xyov yog ua cas thiab lauj, Maiv Tswb lawv teb qhib lub niag qhov rooj ces qhov rooj tseem nrov no los, tseem nrov ces Maiv Tswb txiv lawv ua mus kev nrawm nroos ntag, tuaj mus kab loo teeb rau nram qab tsib taug no ua cas tsis pom dab tsi li, tsuas yog pom ib nyuag qho dab tsi dawb paug rau puag tom uas lub niag vaj loog ces kaum tsev puag tod ces ploj ntais puag nrad xwb ces xyoo nkaus li xyov yog neeg no xyov yog dab tsi ntshai lauj. Ces thaum no ces ua cas tsis pom neeg li no ces thiaj li mam kab teeb saib nyob rau hauv cov niag hmoov tshauv nrad ntuj, tej cov hneev txawv li txawv ho, twb tsis niam yog ib leeg os, coob li coob os, tej cov hneev mas txawv li txawv, yeej tsis paub xyov yog hneev dab tsi li na. Ces thaum no ces nim no lawv thiaj paub tias xyov nws yog nws tus dab tsi li lauj no ces nim no Maiv Tswb los tsis tau luag li na. Ces hmo ntawd ces Maiv Tswb nim no kuj los mus pw nyob rau ntawm txaj ntawd kauv pam, ib hmos kauv pam taub hau ces thaum lawv uas nim no los rau hauv tsev no pw ib nyuag pliag ntsiag zog ntawd xwb ces ua yus hnov ncaj pa tsw lwj ntxiag xwb lauj. Ces nim no tsis ntev tom qab no, tau ob peb hmo tom qab ces txawm los mus ua ib tug npau suav rau Maiv Tswb hais tias, koj puas paub hais tias kuv nyiam koj? Kuv qhia rau koj tias kuv tsis yog neeg, kuv yog dab, tiam sis kuv yeej tsis tau muaj txij muaj nkawm, kuv tus txij tus nkawm yeej yog koj, kuv yeej los tos kom tau koj xwb no na. Ces thaum no Maiv Tswb npau suav li ntawd lauj, ces nws thiaj li qhia nws niam nws txiv lawv lauj. Ces thaum no ces lawv thiaj li hu neeb tuaj saib Maiv Tswb lauj. Hu tuaj neeb tuaj saib Maiv Tswb ces lawv thiaj hais tias muaj ib tug dab los yog ib tug xyw uas Maiv Tswb raug, es lawv nyiam raug Maiv Tswb na. Yog li ntawd ces tam sim no ces lawv txawm los mus tham Maiv Tswb li ntawd seb Maiv Tswb puas yuav kam. Yog tsis kam li ntawd ces tom ntej no ces lawv yuav tsis los, tiam sis lawv yuav ua mob ua ntsaj rau Maiv Tswb lawv mam los tos xwb no na. Ces thaum no lauj, ces lawv nyuaj siab lauj, ces lawv pib ua neeb nim no saib lauj, pib ua neeb kho Maiv Tswb lauj. Ces thaum ntawd ces thiaj li muaj ib tug txiv neeb tias, txoj kev kho zaum no no mas peb yuav tsum tau muab ib tug nim no dev coj los mus quas, thiab yuav tau nim no tua tus dab no pov tseg na. Ces thaum ntawd tus txiv neeb ntawd thiaj li ua ib thaj neeb kho Maiv Tswb no. Mas thaum ntawd ua neeb kho ntawd no mas yog uas lawv tias ua neeb kho es lub sij hawm thaum uas no ntxias tus dab ntawd mus nrog tus dab ntawd sib tham no mas Maiv Neeb nws los mus zaum kiag ntawm lub qab rooj neeb na. Ces thaum ntawd ces lawv muab lub vaj tshaus tso kiag rau ntawm Maiv Neeb nraub qaum os. Qhov ntawd no mas yog ntxias kom nws txhob los mus ze tau Maiv Neeb thiab no. Ces mam ntxias tus dab ntawd tuaj ces mam xuas phom tua kom tus dab ntawd tuag no los mas. Ces thaum ntawd lauj, ces thiaj li ua thaj neeb ntawd ces lawv txawm muab ob tug nkauj nyab thiab ob lub qe khi rau nram qhov rooj tag ntag. Ces thaum tus txiv neeb ua neeb txheev kiag hu tus dab ntawd tuaj tias, tej no yog peb tej tub peb tej ntxhais, yog nws nyiam tiag lauj no ces yuav muab moj rau nws los yog yuav muab rau nws ntag no na. Tiam sis thaum tus dab ntawd tuaj no mas muaj lub vaj tshaus nti lawm no ces tus dab kuj yuav tsis pom, kuj yuav tsis pom Maiv Tswb li no na. Mas txoj cai thiab luag tej txiv neeb mas luag yeej ua li ntawd no. Ces thaum hu nim no kiag tus dab ntawd lauj, ces lawv ntsia, hu kiag mas maj mam ntxias na, txiv neeb mas cov neeg lawv paub mloog neeb no mas lub sij hawm thaum ntawd mas txiv neeb yeej maj mam ntxias tias, ntxias mas yeej hnov kiag tias tuav kiag mas, tuav kiag los mas, tuav kiag es txhob ntshai os mog, kav tsij cev loo tes los mus tuav, yog koj teej koj tug ntag os mog, peb yuav muab rau koj coj mus ua koj poj koj se ntag na no, yeej hais cuag li no ntag na. Ces thaum ntawd ces yeej tias cev loo tes los tuav kiag os mog no ntag, ces yeej hais cuag ib yam li sab nraum no ntag no na. Ces thaum no ces mam ntsia kiag nram lub qe thiab tus nkauj nyab nrad uas thaum ntawd no mas txiav nim no Maiv Neeb ib tug me nyuam neeg muab cov ntawd cev txiav na coj los tso rau ntawm nim no tus nkauj nyab ntawd thiab no. Ces pom kiag tus nkauj nyab co co thiab lub qe co co ntag na. Ces thaum ntawd ces ua yus yeej muaj ob tug muaj ob rab phom kej uas taw rawv nyob rau nrad yeej tsis nti li ces thaum pom kiag ob tug nkauj nyab ntawd co co ces nkawd mam li tib zuaj phom ces los pab tam sim ces ua nws nkauj nyab thiab cov qe ntawd ces ya ntsuag qees xwb ces ua yus thaum ntawd ces aub ces tom ntsuag qees ces zej yig zos xwb lauj, xyov yog aub ceeb phom aub tom los xyov yog dab ua li cas li lauj. Ces ua yus txij thaum uas nim no lawv ua kiag thaj neeb ntawd teb li ntawd tag ob tug ntawd tua phom kiag ntawd mas thaum ntawd mas tus txiv neeb nws hloov suab kiag na. Thaum uas nim no tus txiv neeb ntxias no mas hais lus mos mos ntxias ntxias na. Tiam sis thaum teb tua kiag rab phom ntawd tag nrho ces tus txiv neeb nthe kiag, yam li nthe kiag thab no na yom, ces nthe kiag li no ces hais lus cem thiab lus ntiab, nim no cuag ib yam nraum neej no cem dab cem neeg ntawd no. Ces Ces thaum hais kiag li no lauj no ces xyov yog neeg dab tuag los tsis tuag tiam sis tus txiv neeb ntawd yeej hais cuag li pom es tuag ntag no na. Ces thaum lawv ua thaj neeb ntawd tag nrho kho kiag lawm ces mam li hnov ntsiag kiag qhov muaj tej qhov txawv txawv ntawd los mus tham, los mus hu Maiv Neeb Maiv Tswb lauj. Thov txim ntau thiab yom, kuj hu ua Maiv Neeb Maiv Tswb sib chab sib chaw li thiab. Tiam sis mas kom peb mloog tias zaj dab neeg ntawm no mas nws lub ntsiab mus li cas na. Ces thaum no ces thiaj li tsis muaj dab tsi los mus tshwm sim los mus muaj tej yam txawv txawv lawm lauj, los mus hu Maiv Tswb lawm lauj. Ces thaum no ces nim no Maiv Tswb nws mam li tsis pub nws tus hluas nraug uas tuaj mus tham nws yav hmo ntuj thiab Maiv Tswb thiaj li tsis kam tham hluas nraug ua nim no lub sij hawm hmo ntuj ntawd lawm na. Ces tsis ntev tom qab tau lub hli tom qab xwb ces Maiv Tswb txawm mus yuav txiv lawm no na, txawm mus yuav nws tus hluas nraug ntxhw lawv ntawd lawm ntag. Ces thaum mus yuav txiv lawm no ces thiaj li muab Maiv Tswb uas lub npe Hloov na, tsis pub hu lub qub lawm. Es tus tub los muab lub npe Hloov thiab es kom luag txhob aiv tau yus tus ntsuj los luag txhob raws tom qab es ho muaj dab tsi los thiaj li tsis muaj mob no na. Ces thaum no ces Maiv Tswb nws thiaj li mus yuav nws tus hluas nraug ces mus ua nws lub neej lawm na. Ces Maiv Tswb uas nws twb laus laus lawm os, tiam sis mas nws hais tias tam sim thaum ntawd no mas luag tej laus luag tsuas hnov luag tham xwb, tiam sis yeej tham tau los nrau dab tiag tiag, dab yeej yog dab tiag tiag, dab no mas yeej ua tau txhua tsav txhua yam, ua thooj kiag li yus tus hluas nraug ntag no na. Tiam sis mas tham thiab tham nws muaj qhov paub qhov txawv tsis zoo li yus tus hluas nraug thiab no na. Mas yog ib zaj dab neeg uas hais tias tham tau los nrau dab, es twb yog hais tias nim no ib nyuag paub zog thiab nws tus hluas nraug ntawd zoo qhov tham tau nws tus hluas nraug ua ntej no los mas ces thiaj paub tias hais lus txawv lawm, lawv thiaj li nrhiav neeb nrhiav yaig los mus kho yeej thiaj tua tau tus dab ntawd pov tseg lawm. Nim no thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg, muaj ntsaj muaj thuv thiaj li nim no ua neeg nyob los txog tav li no no na. Es yog li ntawd no ces nws kuj yog ib zaj dab neeg uas tham tau los nrau dab. Tam sim no no mas kuj tsis tshua muaj neeg twg tham tau los nrau dab lawm, tiam sis lub neej qub qub puag thaum uas tsis tau muaj fais fab siv, tsis tau muaj tsheb, tsis tau muaj xov tooj siv, lub neej qub qub ntawd no mas yeej tseem muaj dab kawg nkaus li no na. Es yog li ntawd no ces zaj dab neeg no ces kuj yog hais tias kuv kuj muab coj los mus tham tso tseg li no xwb. Es vam cia siab tias nyab nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab, es peb mam li ho sib ntsib dua mus rau zaj dab neeg tshiab tom ntej no na.